Imaynachasninchikkunaman rimasunchis ama chaymantachu kuna rimasunchis WhatsApp nisqamanta. Arí, kay qhipa watakunaman WhatsApp nisqa hina tiqsimuyuntin paykuna hap'isqanku, yachasqanku arí hasta hinantinpi qampis ñuqapis chaypis arí llapanku chaypi WhatsApp nisqapi rimayta atiwaq ima munasqaykiman hina apachiwaq videokunata, audio nisqakunata, takikunata, kunkaykita ima qanta apachiwaq a ver fotota hurquchiwaq chaymanta hinapis ves ima munasqaykiman hina imakuna apachiwaq fotokunata apachiwaq chaymanta mensaje de texto nisqakunata hinaspa imakunata apachiwaq a ver niway chayta nispaqa ay chaypi WhatsApp q'ala hinantin usasqanku ay mas allin Facebook nisqamanta chay qamkuna hamushayki nuqa rikuchishaykichis nuqa WhatsApp nipaq numerita arí chaypi kashan arí anchay kashan anchay kashan arí chayka nuqa kunan repetikusaq kunkachaypi nuqa número WhatsApp nisqay kashan a ver 9 20 7 50 2 hayk'ata qunqarqapuni ya pero kaypi kashan pero número WhatsApp saqiykusayki hinaspapas kay horapi saqiysaykitaq grupo de WhatsApp nisqa kay horapi kashallankataq hina chayman qankuna arí qankuna ya pues ima niyman qankuna chaypapan grupo WhatsApp waykuyta atiwaq hinaspa qankuna mensajekunata videokunata apachimankisman saludo munanki chaypis napaykuyta munanki chaypis nuqa huk huk videopi nuqa napaykusqayki arí nuqa napaykusqayki musuq video apamusaq chaypi nuqa napaykamusayki chayqa kay horapi grupo de WhatsApp nisqaman waykumuychis chaypi nuqanchis rimaykusunchis nuqa WhatsApp nisqa chayqa nuqapis WhatsApp kani chayqa chaypi unayta rimaykusun thawriykusunchis takiykusunchis qhawanakusunchis nisqapis arí chayta ruwasun ya nuqaqa tupananchis ña tupakusunchis nuqa huk musuq videota apamusaq chaypi nuqanqa tupakusunchis chayqa chayqa Rudy chayqa Amazon kay kashan redes social Facebook, Instagram, YouTube, hinantin kashan chayqa nuqa tupakunanchiskamaña.